Rowley Jacques Cartier husi Austrália tula turista husi nasaun 14 hamutuk 261 atraka iha Portu Dili. Sesta-feira, loron 11 fulan Outubru tinan 2024, Rowley Jacques Cartier husi Austrália atraka iha Portu Dili, Timor-Leste, iha tuku 7 liu minutu 30 oras Timor-Leste. Diretora Nasionál Marketing Relasaun Internasionál iha Ministériu Turizmu no Ambiente, Ivania Rose Ximenes Gonçalves hateten, turista sira-ne'e mai husi nasaun 14, hanesan husi nasaun Xina, Filipina, Indonézia, Austrália, Amérika, Fransa, Alemaña no seluk tan. Sira sei iha Timor-Leste durante loron rua, no turista sira-ne'e bá vizita mós munisípiu Baucau, no loron ida iha Dili, sira sei vizita fatin istóriku sira. Enkuantu ho vizita turista sira-ne'e fó mós vantajen ba nasaun Timor-Leste, liuliu ba setór privadu, no mós bele hasa'e rendimentu ba negosiante ki'ik sira ne'ebé mak fa'an produtu sira. Turista hamutuk 130 mak mai, hamutuk ho nia kru nian 131, entaun totál 261. Mai husi nasaun, 14 nasaun, ya, Xina, Amérika, Fransa, Denmark, Filipina, Indonézia, no seluk tan. Hamutuk 14 nasaun. Ya, ohin sira mai sira tama iha Dili ohin, depois sira kalan tuku 8 sira sai fali ba iha Baucau. Entaun sira destaka Baucau mós loron ida tomak. Agora daudaun ne'e sira, ne'e sira movimentu tanba ró ida-ne'e, ró hanesan private, ne'e ba ró ida ne'ebé ke ba ema turista riku, turista ne'e. Ne'ebé sira-ne'e, ne'e espesiál, entaun sira ba vizita de'it iha Dili laran, iha Muzeu Rezisténsia, Muzeu Chega, Semitériu Santa Cruz, Cristo Rei, no iha Tais Mate. Ya, ida-ne'e fó vantajen ba Timor-Leste, liuliu ba ita-nia setór privadu sira, bele hasa'e rendimentu ba ita-nia negosiante ki'ik sira, tanba sira ba vizita fatin refere, sira sei soe osan ba hola ita-nia sasán. Dili ne'e husi Ministériu Turizmu i Ambiente, ami koordena ho setór privadu ne'ebé mak parseria no ho ami. Sira husi província nian, balu husi Tais Market, Hau Timor ne'e, tan sira kafé sira, sira ne'ebé grupu resiklajen, sira mak mai fa'an ne'e, ne'e ami koordena ho sira para hodi fa'an. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.